Manera tur aña Sport Boys ta un di e clubnan cu ta celebra e Dia di San Juan. Boys ta conoci pa un di e clubnan cu ta haya mas bishitante pa celebra y e e gruponan cu lo presenta awe nochi ta Grupo Stimami como tipico, anto paden nos tin Azucar cu Robert Maduro y tambe nos tin Chido Marin cu e caha di orgel. Gobierno ta yuda, Departamento di Cultura ta yuda, pero manera cu mi a cabi duna den mi speech, semper y cuando mas ayudo ta bon bini. Anto mas tanto tin comerciantenan cu nos ta pidi pasobra e ta un un fiesta por nada, no ta paga nada. Anto ora p'esey nos ta pidi e comerciantenan pa yuda nos cubri gastonan. Si, manera cu tin un par di hende ya sa caba, Minister di Deporte lo ta ey tambe awe tardi pasobra Sport Boys ta uni nan cu nan a renoba e lusnan, nan a haci nan leds. Minister di Deporte lo ta aki rato mi ta pensa pa por haci e inauguracion di e luz. Two in one, nos a pidi, nos ta gradici Minister di Deporte tambe y Minister President cu tambe ta Minister di Cultura. Bon, aki nan semper nos ta ei, semper nos ta na Sport Boys aki, bo mester haci hopi aña, ami mes tin 56 aña ta baliando deregai den put ei, por nada, gratis, gratis. Pero anyway, bo sa esei ta bon pa yuda tur e muchanan. Mi ta prefera mas tanto e muchikitonan. Despues e grandinan ta bin. Awoki no ta mucho pero si aña pasa tabatin hopi mucha muher ku bisti ku paña di deregai. Pero awoki ya nos tin solamente asina. No e balia e balia ta bo semper nos ta pa balia tin buska un pareha of buska un di e hende pa balia nos ta balia mesora ku nan. Dale show don dale un. Epa luchi ta kiko bo ta bo. Ora bo ta bira así keda bo ta den. Kaya muri.